Pedro Willka Apaza. Maypin kanki qarinka. Llapan suyuntin runan muspharin Kallpasapa salqa puma kasqaykita rikuspa Sutiykita yuyarispan llapan ayuykita kirin Musuq kawsayta maskharispa allin ñanman thaskirinapaq. Pedro Willka pasamuru urqumantapacha Huk p'unchay lluqsirqamusqa ashwan qhari llaqtakama Españolpaq punkunkama. Chakrata llank'aspa, papata tarpuspa, imaymanakunata ruwaspa, kay cacique Diego Choquehuancaj asintanpi papa tarpuyta tukuchispañaqa, mama Juanaqa Ignacia wasintan chayapurqan. Chaypin karqan Manuelachaq maman. Paymi karqan Manuelaq maman. Hinaspataq payqa qayllachaykushkan chaypi qhipakunanpaq. Mayu mayuntas purishani, challwaschalla. Mama Ignacia! Pitaq chayri? Mama Ignacia! Chayllapipunicha kashan. Manuela, chaypichu mamitayki kashan? Mamacha Juana, wajmanta qan kaypi? Ari, chaypichu mamitayki kashan, waqaripamuway. Ari, waykuna wasipin kashan, kuntalla waqaramusaq. Mama, India Juana washkashashunki. P'asña, ama chay hinata niychu. Noqanchispas indiataqmi kashallanchistaqqa. Ichaqa tiwi Diuma nishanmariki noqanchis mas allin paykunamanta kanchis. Ya, ya, ama chaykunamanta nisunchu. Qan qoñasiri p'asña mana imatapis yachankichu. Senqaykita pichakamuy. Chay p'unchaykunaqa mama Juanaqa ñak'ayllatañan puriykachashkarqan. Hatun wisayuq hunt'a unquq. Hinapipas unqukunanpaqqa pisi p'unchayllaña qhiparirqan. Imachari paqarimunqa. Huk warmi wawachus, mana chaytaq huk qhari wawachus. Ichaqa kay hallp'a pachapi ajinallatataqchari ñak'arishkanqa. Astawanpas imanashkankutaq, imanashkantaq mama Ignacia. A ver, qayllachaykusunchis. Ñañay Juanacha. Imaynalla? Wasillaman haykumullay. Dios parasunki ñañay. Ch'inlla. Sapallaykichunan karikunki? Ari, sapallay kashani. Ch'inlla irqi. Noqatapis llakichiwankiña. Chayta ari, kay hina kani. Turay Diegopis allinpis kanman hinaraq puriykachan payqa. Hinapuni. Ichaqa paypis yuraq runakunaq kamachiyninpitaq taririkunqa. Hinapuni ñañay. Ichaqa paykunaqa mana hayk'apis qunqanqakuchu indio kasqanchista. Manapuni nishanki hinapis. Ichaqa ñañay. Wisan kay warmi hatun. Usqhayllata hamushani ñañay Ignacia. Usqhayllata hamushani kaypi q'ipimushani pollerakunata ichapas charimunawa. Sapunichu. Ch'inlla irqi. Uyariway ñañay Ignacia, kaypi qhaway apamushani pollerakunata ichapas charimunawaq. Ichapas chaymanta qullqita nuqaman mañariwankiman. Kay pollerakunatataq qan hap'iwaq. Ay, kay hina munay kay pollera, q'umir pollera munashani mamitay rantirquy. Imanankitaq Juanacha? Mana p'achayuq rikukupunki. Chay munani qullqita ari. Ñawpaqtaña chhalarqunki uywaykita, kunantaq p'achaykitañataq. Chaymari, chaymari. Ay, chaykunata yuwachiwanki. Imarasaqtaq wawayrayku ari ñañay Ignacia, imaymanata ruwachani. Ña huntarquchiniña qullqitapis ichaqa. Ay, hunt'achiniña ichaqa qullqitapis ari. Ichaqa chaqay wiraqachi corregidortaq sapakusqamanta sapakusqa astawan astawan qullqitaqa mañayukushan. Hinapuni ari Juanacha. Wiraqachi corregidorqa paylla qhapaqyayta munan. Chaymari. Indiokunaq llank'ayninwan. Ch'inlla Juanacha, amaña waqaychu. Ya. Icha waqaspañachu wañuyniykikama kayta munanki. Waqallapuni hamun. Ari ñañay Ignacia. Allintapunichuna chayta nirqanki. Waqaspachu, ñak'arispachu, kay hinata purini nuqapis. Mana allinchu kasqa chiqaqmantapis nishawanki hinapis. Ñataq kay wak wawatapis suyashaniñataq. Hinaqa paywancha ñawpaqman puririsaq. Icha ratuchu pay yarquyta munanki? Ay, mana ari. Pedrocha khuchisinqamanta. Ch'inlla. Ña purinaykiña wiraqocha corregidorpaq wasinta. Wawayki imaynachu kashan sapan? Ari, chiqaqmantapis pasallasaqñachuna chikaqa kay p'unchaykuna rirqusaq ñaña Ignacia. Amaña pinsaychu, Juanacha. Usqhayta purillasunña, kunitan pacha. Chiqaqmantapis. Haykumullay wasiman, haykumullay. Noqayku mikhunaykuña kasharqa. Yus parasunki, yus parasunki ñaña Ignacia. Qampuni kasqanki ancha kusaqa. Ay, kusaruchiwankiraqmi kanpis. Mamacha Juana, maypitaq kashan chay khuchisinqa Pedrochari? Ch'inlla, mikhunataraq mikhusunchis, imataq parlashanki? Mikhuni uq p'uku mikhunallatapis mikhuy. Dios parasunki ñañay. Hamunqa chaymantaqa. Qanqa allinta mikhunayki, unquq kashankipis. Chaymari. Mamacha Juana, hayk'aqtaq kutimunqa qusayki Cletori, Pedrochapiri? Chaymari, hayk'aqcha kutimunqapis mana yachakunchu. Ñapascha kay p'unchaykuna kutirqamunqa. Ichaqa ninkumi ashkha runakuna chaqay quri llank'aypiqa wañunku nin, chaymanta llakikullanitaq. Pedrochari. Imaynacha chaypis ari, ichaqa Cletoywanqa ashkhata payllawanpuni musqukuni. Y wawayki Pedrori. Paypis ña kutimunqa. Chaqay Potosí llaqtapi Cleto Willkapasaqa Potosí quri llank'ana t'uqupi llank'ayushallan. Llik sayk'uypas sayk'uy, chiripas chiri, llik kallpanpas manañan kapurqanñachu. Usqhayta llank'aychis indiokuna. Ya wiraqochay. Imatataq chaypi ruwashankichis? Manachu usqhayta llank'ayta atinkichis? Ay, wiraqochay, wiraqocha. Chiri hump'in hap'imuwan. Ukhuy nishu rupay hap'imuwan. Ukhuy ukhupin phusulikun chaytan hampikuyta munani, wiraqocha. Qanqa llank'ashallay, noqaq jipiman willaykamusaq. Hinaspataq qanman nisayki. Ya, wiraqocha. Wiraqocha, Cleto, mikhunamanta Ima? yaraqashawan. Ima? Chay mikhuna quwasqanchis manan waykuwanchu chayqa ch'ariki. Ñuqatapis haykuwanchu. Ripullasunmanña istanshanchista, Cleto. Imatataq ruwasunman wawqay? Qan kanki tinta ayllumanta. Ichachus kutipunki aylluykiman wawqay. Kay iskay chay iskay ñawiykiwan rikunki allinta. Ñuqaqa mana, ñuqata mana uyariwankuchu. Nishuta imapipis. Aswan ukhuy ruphariyta qallariykamu. Rupay haq'ipaykamuyta munawan. Wañupusaqchunan wawqillay. Quri llank'ana t'uqupi chiriqa sinchitan chirirqan. Huk mana riqsisqa unquymi achkha runakunaman wañurachipurqan. Chay unquyqa sunqumanmi haykurqan. Imaraykuchus paykunaqa q'arapachalla qurita qullqita hurqumuspa llank'arqanku Potosí quri llank'ana t'uqukupiqa. Hinaspataq paykunaqa huk chikallanta intitapas rikurqanku. Ichataq mari chay quri llank'ana t'uqukupiqa huk hatun unquymi rikhurishkarqan. Ña, hamushallañataq waqmanta kay millayqa ch'aqwayllata Kunan yachan. semana allin mikhuna kanqa. Imañatapis Qankunaqa apamunmanchu, riku. allinta llank'ankichis hinaqa allinta mikhullankichistaq. Mana hinaqa manan allintachu mikhunkichis. Imaynataqcha Uyarishankichischu manachu? Waway, warmi, wasi aylluy. Waway Pedrito mana imatapis yachanichu. Hayk'aqlla kay qhuya tuqumanta Millayta ripusaq. ch'aqwankichis, rato llank'aychis. Waway Manachu llank'ayta Pedrito. atinkichis. Ujala jaga. Chaykuna pasaqtinqa kay kapatasqa hatun cigarrotan pitashkarqan. Chaytaqa apamusqanku Centro América suyumanta españolkunapaq, hinallataq llunk'unkunapaq. Hinapipas ujarqanku Españamanta apamusqa machana unuta. Mamaqucha warku wamp'upi. Potosiman chayamunanpaqqa mulakunapi chaqnamurqanku. Chaymi karqan Potosí minakunapi llank'achiq wiraquchakunapaq. Kay kapataskunapaq, Allichaq umalliqkunapaqqa qhali imaymanakunaraq mikhunakunapas karqan. Ichaqa llank'aq wamasikunapaqqa manan unullapis karqanchu ni huk t'antallatapis hap'iqarirqankuchu. Usqhayta llank'ay indio, imatataq chaypi sayanki? Achka uruta urqhuyta munani nuqaqa qamkunapis, hinachu manachu? Ña hamushanña waqmanta kay millayqa. Ch'aqwayllata yachan. Imaynataqcha tarikun waway, warmi, wasi, aylluy. Waway Pedritoqa ama hayk'aqpis kay qhuya t'uqu quri ukhuman chayamunmanchu. Kaypiqa tiyan supay, wañuy, muchuy. Malla kay vidaqa. Llank'analla tuta p'unchay. Sayk'uy. Wamasikuna. Kay indiokunaqa manan llank'ayta munankuchu, ah? Chay ratullaqa Cleto yanqallata ruway. Hamunqa hinaqa allincha chay ratullaqa Ripunqa hinaqa rato sayarakushasun. Chay allqukunaqa urullata munan, qullqillata munan kaymanta apayta. Imaynapis kashan wawaykunapis. Khuka. Pitaq apamun khukata? Imatataq chaypi sayankichis? Rato llank'aychis! Indiokuna, khuchi indiokuna! Mana mikhunayta qusankichischu. Kamachikuyllata yachanki. Qampuni llank'arayta. Parlayllata qamkunaqa yachankichis. Llank'aytaqa manan yachankichischu qamkunaqa. Ahinatam chhaqay Potosí llaqta larupiqa awqanakuykunaqa sinchita hatarirqan. Kuraq churinqa Pedro Vilcapasaqa corregidorpaq wasinpi puchukunallata mikhurqan. Allquman, michiman hinatan misa ukhukunaman mikhuytaqa chhuqaykurqanku. Huk hayk'a killakunamantaña ña yachakurqanña. Hinapipas huk uywasqa wawa hinaña kapurqan. Huk hinañapuni yuyakurqan. Chaypi yuyarirqan wasinmanta, ayllunmanta, maypichus wayra hinaraq phawaykachasqanmanta. Pedroqa ñawpaq pachakunapiqa lliq k'umisqa karqan. Allquman hina qhawarisqa. Qhipa pachapiqa yachaykukuspañataq huk chikan kusisqa pacha hina karirqan. Ichaqa mamanmantaqa manapuni qunqarqanchu. Chay yuyay yuyayllan kasharqan maymaypi. ¡So! ¡Caballito! ¡Para, para, para! ¡So! ¡Pedro! ¡Hey! Indio zorro, anda y baña y cepilla bien a mis caballos. Ya Revisa, revisa sus herrajes y ajusta los clavos. Caballos chakin p'akirukun hina. Ya después dale comida, ¿ah? Llévalos al potrero. Muévete, muévete rápido que voy a refrescarme en este poquito de agua. Ya wiraqucha. El agua se calienta al mediodía. Ustedes los indios tienen una tierra de sol. Pero como son cochinos, el agua clara es para nosotros. Kay sunkhasapaqa. A ver, a ver. Kulerachawanña. Wiñarus hina yachanqa kay sunkhasapaqa. ¿Qué dices, indiecito malgeniado? Ya, trabaja, trabaja. Kani. ¡Apúrate! ¡Atiende los caballos! Ya wiraqucha. Q'ipillakushanin caballokunata. Ay. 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 Caballoq chakinta as p'akiruni. Qullqi chay sunkhasapu karqan rantishanqachu waqta. Pedro Vilcapasaqa ña hatunña wiñaripurqan. Ñak'ariykunapiña tarikuspapis. Was chay hatun wasimanta pampalaruman lluqsispa wakin uywasqa masinkunawan kuska pukllarispa pukllarispa Yaraqaymanta hanllarikuspa, hanllarikuspa. Mamita, papito, mayllapit kashanki. Imapaq saqiwanki. Qasqan pampakunapi uriq sapikunata mikhurispa, pillikunata pallarikuspa, paykunaqa kasharqanku. Imaraykuchus kaytaqa tayta maman hinallataq awchunkunami yachachirqan. Kay yaraqay watakunapiqa chaykunata mikhuspallan paykunaqa kawsakurqanku. Hinaqa chaytan yuyarirqan Pedroqa. Ichaqa paypaq sunqunqa muru urqu ayllularllamanpuni aysakurqan. Imayna pichari mamaypas, imayna pichari sullk'aypas nispa. Sapa tutan mamanwan taytanwan musqukurqan. Hinapipas yuyarillarqantaqmi sullk'anmantapis. Imayna picha paykunaqa nispa. Llakisqa. Uj hinallapuni karqan Pedroqa. Qhali chali wasipiña puñuqtinpas, kawallukunaq zapatunkunata churaqtinpas. Payqa tata mamallanpipunin yuyashkarqan, hinallataq muru urquta manan qunqayta atirqanchu. Kay wiraquchaq nishuta maqawanpas k'amiwanpas. Qankunawan kay tuku munani. Mamita, mayllapit kashanki. Pedro Willka Apaza. Huk hatun willarikuy Pachamama Radio llank'arisqan. Hinallataq Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal nisqa sutiyuq Puno llaqtamanta pacha. Murun urqupi sayarimusqa allin kawsaytas maskarimuspa wakcha llaqtata hatarichispa yuraq awqata mana munaspa. Aswan allin willarikuq wayqipanakunan kay Puno suyumanta llank'arimun kay hatun willarikuyta. Kutirimunayku kamaña. Thank you.